Kintu abo jeta beneficiary oriented je kam rok porjonto baksa beneficiary rok maya. Thik amtwi khlaiai abo central government ni bo je accountant general ni abo kagoj sok paikha, thik thik khlai samung khedi khlaijak hinai. Abo kaham khlai busuk khlaidani khlaiya. Main ADC ni head hinkai to governor se hinkai ba. 29 tarigo Tripura rajyo o ADC ni je kaham khlaidani bagwi no governor thik khlai naikol tong hinai aro kaisa charge sheet dina naio. O charge sheet ba abo laikrang jodi rina naikha hwnkhe, koilai jodi rinani hwnkhe, application ba memorandum jodi rinani hwnkhe, abo governor no nainai. Bwskangni salo abono bahai khe norok step naharjaknai? Step naharjaknai bono sanai ADC thik thik jaga rang rohorkha hwnkhe, bahai khlai ADC no protection khlainai, bahai khlai ADC o kwbang rang rohornai, ADC o jodi rang rohorwi bo rang khoros khlaiya hwnkhe, abo governor no decide nanai. Governor jodi dorkar na hwnkhe tam khlainai khlaiya, bo se final man. Kintu ADC elaka o je rang rohormani properly khoros khlaijakya, kaham khlai beneficiary rwmaya, abo kaisa record tongo. Abo baino BJP Jonojati Morcha ni timi kaisa kokthai tongo, ADC bachao. ADC no basi ridi hinwi governor thangwi saoidani bagwi 29 tarik Bharatiya Janata Party ni jonojati rok ready. Bwswk jora tei norok ni amo hai khe jono jomai tongno? Abo je phaimani wngnai tabuk pahar bisingo to tabuk gari rok bo kom, chini bising bising rogo gari kom, abo somotol jaga se gari rok kwbang, kintu pahar bisingni je phainai chini wngkha chwng chini 30 hoite 40 hajar ni chini kaisa target tongo, chwng busu phai chwng naigrano. Hambai.